Assalamualaikum, Apa. Waalaikumsalam. Untuk kali ukeue, Apa peue na bersedia untuk mencalonkan diri sebagai calon gubernur sigoe teuk? Insya Allah, nyang meugantung bak ureuëng masyarakat, oh, nyang peuntu bak Allah Taala meunan jih. Jadi, nyoe kon keu gura-gura untuk tapeugét perubahan Aceh. Ha, teuma lôn harab bandum, nyan lôn beutôi lôn sokong lah. Pakriban ka cre bansa Indonesia nyoe. Ka lagée nyoe tapi malapetaka, ka na salah droe deh. Man pakriban cit taci peubeutôi nyoe. Ha, taci peubeutôi untuk kesatuan dan persatuan dan perubahan. Bék pike pembangunan nyoe, pembangunan jih, nyan tan teuh jih keubuet perubahan tan. Lôn harab bandum, teumasok lôn Isa ureuëng Aceh, neudeungoe lôn peugah, lôn hana keutinggalan sapeue, keutinggalan lôn na udeb dua ratus. Lôn tinggai keu bansa lôn. Berarti untuk kali nyoe, Ayah tetap siap untuk mencalonkan diri sebagai calon gubernur sekali lagi, ya? Insya Allah. Meugantung bak Allah Taala. Ya. Jeuet, Ayah, terima kasih. Ya, ya.